الأمير محمد بن نايف ولي العهد نائب رئيس مجلس وزراء وزير الداخلية، وقابل صاحب السمو الملكي سمو ولي العهد الأمير محمد بن سلمان وزير الدفاع. كما اجتمع به صاحب السمو الملكي الأمير متعب بن عبد الله وزير الحرس الوطني، واجتمعت بمعاليه في وزارة الخارجية اليوم. كما أجرينا غداء عمل. بحث معاليه خلال الاجتماعات مواضيع عديدة تهم العلاقات بين البلدين والأمور المنطقة. فيما يتعلق بالعلاقات بين البلدين بحثنا العلاقات التاريخية والاستراتيجية مع بريطانيا العظمى، بين بريطانيا العظمى والمملكة العربية السعودية، وسبل التعاون في كل المجالات سواء العسكري والأمني والسياسي والاقتصادي والتعليمي وغيرها من الأمور، وكيفية تعزيزها وتكثيفها. تحدثنا عن الأوضاع في سوريا وأهمية الإيجاد حل على أساس مبادئ جنيف واحد، وإنشاء مجلس انتقالي ليدير الأمور البلاد ويحافظ على المؤسسات المدنية والعسكرية، ويهيئ البلاد لمستقبل جديد، يضع دستور جديد لسوريا ويؤهل لانتخابات، ولا يكون لبشار الأسد أي دور في مستقبل سوريا. بحثنا أيضا الاجتماع الذي منوز عقده يوم الخميس والجمعة، والذي يعتبر استكمالا للمشاورات والمباحثات بين الدول المعنية في حيال سوريا، الدول المتحالفة حيال سوريا، وكيفية توحيد الصف والرؤية حيال ما يجب أن ينبغي اتخاذه من أجل مستقبل أفضل لسوريا. كما تعلمون كانت هناك مباحثات عديدة في ابتداء من الدوحة، اجتماع الدوحة واجتماعات على هامش الجمعية العامة للأمم المتحدة، وكان اجتماع فيينا في الأسبوع الماضي، واجتماع باريس أمس، والذي شمل الدول الأربعة هي المملكة العربية السعودية، الولايات المتحدة، روسيا وتركيا. كما اشتمل على مجموعة موسعة أكثر من الدول المتحالفة في دعم المعارضة السورية. وغدا بإذن الله سيكون هناك اجتماع في فيينا يشمل الدول الأربعة، المملكة العربية السعودية، روسيا، الولايات المتحدة وتركيا، لتنسيق الموقف. ومن ثم يليه اجتماع يوم الجمعة مع مجموعة موسعة من الدول الداعمة للمعارضة السورية، كما سيشمل اجتماع دول أخرى من المنطقة لاختبار نوايا هذه الدول فيما يتعلق بإيجاد حل للأزمة السورية، وعلى رأسها يكون موعد ووسيلة رحيل بشار الأسد. نامل أن تثمر هذه الجهود بالنجاح. في نفس الوقت نحن مستمرين وملتزمين كما المملكة العربية السعودية مع بعض حلفائنا في الاستمرار في تقديم وتكثيف الدعم للمعارضة السورية المعتدلة من أجل تحسين ميزان القوى على أرض الواقع. هذا فيما يتعلق بسوريا. فيما يتعلق بالعراق بحثنا كيفية دعم جهود الحكومة العراقية الرامية في تطبيق الإصلاحات التي تم الاتفاق عليها في العام الماضي لإشراك جميع الطوائف العراقية في اتخاذ القرار، وفي نفس الوقت كيفية أفضل السبل لتعزيز مواجهة الإرهاب في العراق. وشرحنا لمعاليه الخطوات التي اتخذتها المملكة العربية السعودية من أجل التواصل مع الأشقاء في العراق ومن أجل بناء علاقات أفضل مع العراق. نوهنا بالجهود التي تقوم بها حكومة العبادي في مواجهة التحديات في العراق، وعبرنا عن دعمنا لجهود حكومة العبادي الرامية لتطبيق الإصلاحات التي تم الاتفاق عليها في الصيف الماضي. كما بحثنا الأوضاع في اليمن وأهمية إيجاد حل سياسي لهذه الأزمة. شرحنا لمعاليه أن الخيار العسكري كان آخر الخيارات بالنسبة للمملكة العربية السعودية، وأنه جاء نتيجة طلب من الحكومة الشرعية في اليمن، وحماية للأراضي والمواطنين السعوديين من الصواريخ البالستية والأسلحة الثقيلة الذي كانت بحوزة المتمردين الحوثيين وصالح، وكما أنه جاء لدعم أو فتح المجال للعملية السلمية في اليمن. ونحن الآن هناك اتفاق بين الأطراف اليمنية لعقد اجتماعات
مع المبعوث الأممي لتطبيق قرار مجلس الأمن 2216، والمملكة ترحب بذلك وتؤيد ذلك. كما شرحنا لمعاليه أهمية العمل الإنساني في اليمن وتكثيف الجهود الرامية لإيصال هذه المساعدات. شرحنا لمعاليه أن جميع الموانئ اليمنية سواء في عدن أو على البحر الأحمر بالإمكان إرسال سفن لها لإيصال المساعدات الإنسانية. شرحنا لمعاليه أن المملكة ودول التحالف بالتنسيق مع الحكومة الشرعية اليمنية قامت باتخاذ إجراءات لتسهيل إدخال المساعدات الإنسانية والشحنات التجارية لليمن، وأنه في هذه اللحظة هناك تقريبا 20 باخرة بين ميناء الحديدة وميناء المخا وميناء آخر في البحر الأحمر على البحر الأحمر، الذي أما أنها في الميناء أو على وشك أن تدخل الميناء أو حصلت على تصاريح لدخول الميناء. شرحنا لمعاليه الجهود التي قامت بها المملكة العربية السعودية ودول التحالف فيما يتعلق بالتواصل مع منظمات الإغاثة الدولية من أجل تسهيل وتنسيق إدخال المساعدات الإنسانية لليمن، وتسهيل الإجراءات المتعلقة بموضوع التفتيش وإلى آخره. شكرنا معاليه على دعم الحكومة البريطانية لجهود دول التحالف، سواء الدعم اللوجستي أو الدعم العسكري أو الدعم السياسي أو حتى الدعم وفيما يتعلق بالجانب الإنساني وإيصال المساعدات الإنسانية لليمن. فهذا ما دار بيننا. كما بحثنا طبعا بدون شك موضوع عملية السلام وأهمية إيجاد حل للنزاع العربي الإسرائيلي، والذي الآن له أكثر من 70 سنة، أكثر من 60 سنة، وعلى أساس القرارات الشرعية الدولية والمبادرة السلام العربية، وأهمية أن لا يتوسع هذا النطاق ويكون عنصر في دعم التطرف والإرهاب في المنطقة وفي العالم. فأنا طولت عليكم الكلام، فأنا أعتذر لمعاليه، ولكن كانت اجتماعات إيجابية جدا وبناءة جدا كما هو المعتاد بين دول حليفة ودول صديقة تربطها علاقات تاريخية وعلاقات استراتيجية. فكان بودي أن أعطيكم رؤية شاملة أو فكرة شاملة عن ما دار بين معاليه وبين القيادة في المملكة العربية السعودية. مرة ثانية رحب بكم وزارة الخارجية، ورحب بمعاليه في المملكة العربية السعودية، وأتمنى أن يستطيع يعطينا انطباعات عن هذه الزيارة. شكرا. Well, thank you, Adel, and it's a great pleasure to be here in Saudi Arabia again, and to have had such a constructive set of meetings, not only with Foreign Minister Al-Jubeir, my direct counterpart, but also with His Majesty the King, His Royal Highness the Crown Prince, His Royal Highness the Deputy Crown Prince, and His Royal Highness Prince Miteb in his capacity as Minister for the National Guard. We've discussed a wide range of issues that are important both bilaterally to our two countries and the security of our two countries, but also to the region and, frankly, to the stability of the world beyond this region. The UK and Saudi Arabia have a long and deeply established relationship. We've worked together over many, many years, including through difficult times as well as easier times. We have established a friendship and a cooperation which works for the benefit of both countries. The security collaboration that we have together, the counter-terrorism work that we do together, has saved the lives of many Saudi and British citizens in our respective countries. And this work is among the most important of our many areas of bilateral cooperation, which include defence, trade and investment, as well as working together in areas of human and social development, like developing healthcare systems, expanding education systems, all areas that we've touched on during the meetings this morning. We discussed, as Minister Al-Jubeir has said, the continuing situation in Yemen, where we detect that the military phase of this campaign is coming to a close as the coalition forces have established a dominant military position in the country. And we focused on the agreed shared analysis
of the need for now accelerating the political discussion, ensuring that the Houthi and Saleh forces are brought to the table and willing to engage in serious and sensible discussions about the formation of governance arrangements which represent all the interests in Yemen and respect the legitimate government of Yemen, which is currently operating from Saudi Arabia. We talked, of course, about the humanitarian situation and the concerns that we have, and we've been expressing since this military campaign began, about the humanitarian impact of the military campaign, and in particular the very substantial reduction in capacity of the Yemeni ports. I was pleased to hear this morning during our discussion some detail about the opening up of the Red Sea ports and more commercial sea traffic being able to get into those Red Sea ports. This is an important step forward, and every one of the Saudi interlocutors that I met this morning grasped the importance of ensuring that this opening of the ports and this increase in the flow, not just of humanitarian aid, but of ordinary commercial shipments of food, fuel, and other necessities, is maintained and increased in the future. And I have confirmed today that we are prepared to support in any way we can through technical assistance, the work that the coalition is doing to enhance access to the Yemeni ports for international commercial traffic, while ensuring that proper inspection takes place and licensing to make sure that illegal shipments of weapons are not smuggled into Yemen under cover of this vital humanitarian traffic. We also talked, of course, at length about the situation in Syria. We have regular discussions about Syria. 4 weeks ago, we were in New York discussing this situation. We've had a number of discussions in between, which Minister Al-Jubeir has referred to. On Friday, we will sit down with the E3+1, the Russians, the regional powers, including Iran, to explore whether it is possible to bridge the gap that currently exists between the Russian and Iranian position on the role of Bashar al-Assad in the future of a transitional government in Syria, and the position that all other countries take on this issue. We want to see if we can find a compromise solution that allows us to move forward with a political solution to the civil war in Syria, while continuing to prosecute the military campaign against Daesh. I have also raised with the people who I have met this morning the case of the British citizen Carl Andre, who remains in prison in Saudi Arabia following the completion of a custodial sentence for illegal possession and distilling of alcohol. I'm pleased to be able to say that I have heard this morning that the public prosecutor is now in the final stages of completing the necessary processes that will lead to Mr. Andre's release and return to the UK, we expect within the next week. This is a good outcome, and I'm grateful to Minister Al-Jubeir and all other people who've been involved, especially His Royal Highness the Crown Prince, for ensuring that we now have a good outcome to this case, which has caused such concern in Britain. And it is because of the strength, depth and breadth of our relationship that we are able to deal with more difficult issues when they arise between us and achieve effective results. Thank you very much. Thank you. Please. Foreign Minister Jubeir, Lisa said of the BBC, why did Saudi Arabia in the end agree to allow Iran to take part in the international talks on Syria? And does your agreement, if there is agreement,
come with conditions about the process and moving forward. And to you, Foreign Secretary, you talked about a compromise solution on Syria. We've just got reports that France and some of the Arab states have said there must be an end date for President Assad's rule. In other words, if you start the process speaking to him, you have to know when he will leave. Is this what's being told to Russia, who, as you know, is putting forward its own political plan? I understand he's spoken to King Salman about it. Thank you. Well, the position of Saudi Arabia with regards to Syria has not changed. It is that, as I mentioned earlier, based on the principles of Geneva I, a governing transitional council that will assume full executive authority in order to manage the institutions of the state and preserve them, both civil and military, write a new constitution, prepare for elections, a future, and take Syria to a better future in which Bashar al-Assad has absolutely no role. And this is our position. Our view is also that we will continue to support the Syrian opposition, the moderate opposition, intensify that support in order to change the balance on the ground. We believe that we have been able to work with our allies around the world in the international community, especially the 10 countries that are supportive of the Syrian opposition, in order to have a unified position. And I believe the position is reflected in what I just mentioned. A transitional council, a shift of power from Bashar al-Assad to this council, the removal of Bashar al-Assad, and then the preparation of Syria for a better future. Where we have differences that remain are with Russia and with Iran with regards to how and when Bashar al-Assad leaves. And so the view of our partners in this was that we should test the intentions of the Iranians and the Russians about their seriousness in arriving at a political solution in Syria, which we all prefer because it will expedite the resolution of this human tragedy and this crisis. And if that involves having the Iranians at a meeting after the core group meeting and after the series of meetings that we have had with our allies over the past few months in order to bring together our positions, in order to let them know very clearly what is required for a solution in Yemen, then we can test their intentions. And if they're serious, we will know. And if they're not serious, we will also know and stop wasting our time with them. And so that was the driver by this. It's really to see whether they are serious about arriving at a political solution or not, knowing that the price is going to be the removal of Bashar al-Assad by a date certain. There has to be certainty that Bashar al-Assad will leave. There can be no probability or possibility. It must be certain that he will leave by a specific date, and that between now and then all executive power is handed to a governing council which then manages the institutions of the state. This is the outcome that we all prefer. And we will find out in the conversation, because they're really not negotiations, that will take place in Vienna after the core group of 4 countries meets. So that's what we have with regards to Syria. Did I miss anything, or was the other part for my friend? Oh my! I rarely hear that from a journalist. I wanted to make sure this is on the record. The BBC of all. I'm very honored. Thank you. Well, it's nice to have one of our foreign partners praising the BBC's intervention. We shall record that. We shall record that as well. I agree with what Minister Al-Jubeir has just said. We haven't changed our position at all. We are clear. All of the countries, except for Russia and Iran, are clear that Assad must go. That's an essential element of this process. There can be a discussion about how he goes, at what point in the process he goes. Different countries may have slightly differing views about this. That's fixable. But the Russians and the Iranians have a different position. They have a position which says he should be allowed to stand in a free and fair, internationally supervised election and leave it to the Syrian people to decide. Our view is that Assad has too much blood on his hands, is guilty of too many crimes to be allowed to take part in this process. This process can only happen if we have a clear date for his departure.
we are only going to be able to build a consensus if we can find a way of bridging that gap between Russia, Iran, and all the other countries involved in this process. In other areas, we may be able to find flexibility, but in this area, we have a very clear position which we're not going to compromise. And the point of this discussion is to see whether there is a way to bridge that gap. If there is a way to bridge the gap, then we can continue the discussions, take them forward, and build something substantial. If there is not a way to bridge the gap, then we will discuss in a different format how we take forward attempts at resolution of the crisis in Syria, but it won't be meeting in a group of this size, including Russia and Iran, if we can't find a way to bridge the gap. If we can't find a way to bridge the gap on a transitional government, we will have to find a different way to move the situation forward. السلام عليكم. نايف رشيد، صحفي الشرق الأوسط. مع الوزير، استكمالا لما قلته سابقا حيال دور إيران في سوريا، هل توافقون على ما أعلنه وزير الخارجية الإيراني اليوم بمشاركته في محادثات جنيفا فيينا عافية نهاية الأسبوع؟ وأيضا كيف تقرؤون مع الوزير زيارة يوسف بن علوي وزير الخارجية العماني إلى سوريا ومحادثة مع بشار الأسد؟ هل هناك موقف الخليجي موحد أم هناك اختلافات على موضوع بشار الأسد؟ شكرا مع الوزير. لا، فيما يتعلق كما ذكرت موقف المملكة بالنسبة للوضع في سوريا ورحيل بشار الأسد ما تغير. موقفنا أنه بشار الأسد فقد الشرعية وأيديه ملطخة بالدماء، وهو مسؤول على قتل أكثر من 350 ألف مواطن سوري بريء وتشريد أكثر من 12 مليون مواطن سوري وتدمير البلاد. ونحن نعتقد أنه مسؤول على إدخال إيران كقوة احتلال في سوريا وإدخال حزب الله وغيرها من الميليشيات الطائفية إلى سوريا، فهو لا مستقبل له على الإطلاق في سوريا. وكما ذكرت في الماضي، الحل في سوريا واضح، أما يرحل عن طريق عملية سياسية أو يبعد عن طريق حل عسكري، بس في نهاية المطاف لا وجود له في سوريا. هذا ما عملنا عليه لإقناع حلفائنا حول العالم به في هذا المنطق، ونعتقد أن نجحنا في الحصول على إجماع إلى حد ما من الدول الحليفة بأنه الأفضل أن يكون الحل سياسي، يكون سياسي ليكون أسرع ويشمل مرحلة انتقالية بموجب مبادئ جنيف واحد، لا يكون لبشار الأسد مستقبل فيها. وأنتم عارفين إيش اللي الحل هذا، يعني كيف النقاط كثير ما ذكرناها. الآن عقدت سلسلة من الاجتماعات ابتداء من اجتماع الدوحة اللي كان بين الولايات المتحدة والمملكة العربية السعودية وروسيا، إلى اجتماعات على هامش الأمم المتحدة شملت 9 من الدول أو 10 من الدول التي تدعم المعارضة السورية المعتدلة. كان في نيويورك على هامش الجمعية العامة 3 اجتماعات في لبحث هذا الشأن. ثم عقدت اجتماعات فيينا في الأسبوع الماضي من الدول 4 الداعمة الأساسية اللي هم المملكة، الولايات المتحدة، تركيا وروسيا. أمس عقدنا في فرنسا أيضا اجتماع موسع للدول الداعمة للمعارضة المعتدلة، ووصلنا إلى تفاهم بأن يجب علينا اختبار نوايا روسيا وإيران فيما يتعلق بسوريا. إذا كانوا فعلا يريدون حل سلمي لهذه الأزمة فالخيار واضح، نريد أن نسمع منهم. وإذا ما كانوا يؤمنوا بحل سلمي والذي يجب أن يشمل رحيل الأسد في تاريخ محدد في فترة زمنية محددة، فمعناها ما في جدية لا في الموقف الروسي ولا في الموقف الإيراني، ومعناها لا يعطونا أي خيار إلا لتكثيف الدعم للمعارضة السورية لتغيير ميزان القوى على أرض الواقع. فكان الإجماع بين الدول المتحالفة أنه ربما من الأفضل اختبار النية، وهذا اللي حيحدث بإذن الله بعد بكرة الاجتماع بيشمل الدول 4 الأساسية، ويوم الجمعة حيكون اجتماع موسع يشمل الدول المتحالفة في دعم المعارضة السورية، كما يشمل دول من المنطقة التي تم دعوتها
مثل لبنان والعراق وإيران على أساس نطلع برؤية واحدة تجاه سوريا. إذا استطعنا فيكون هذه الخطوة الأولى للوصول إلى حل سلمي في سوريا لا يشمل بشار الأسد. إذا ما استطعنا أن نصل إلى تفاهم حول هذا الموضوع، فكما ذكر معالي الوزير الخارجية البريطاني فإن هناك خيارات أخرى متاحة سوف نضطر أن نلجأ إليها. هذا فيما يتعلق بالمجال السوري. فيما يتعلق بمواقف دول مجلس التعاون بالنسبة لسوريا، أعتقد أن كل مواقفنا واحدة. بالنسبة لعمان أنا كنت مسافر وما كان لي فرصة أن أتحدث مع زميلي وأخي معالي وزير خارجية دولة عمان الشقيقة، لكن بدون شك بنستمع منهم ونشوف ما توصلوا إليه في دمشق. نحن لا نشك في نوايا أي دولة من دول الخليج. هذول في نهاية الأمر دول شقيقة ودول مجاورة ودول حليفة، ومصيرنا ومصير كل دول الخليج مصير واحد. الخطر الذي نواجهه كدول الخليج هو خطر واحد، والفرص التي أمامنا كدول مجلس التعاون هي فرص يعني نظنها كفرص موحدة. فنحن أشقاء وأخوان، ولا أعتقد أنه أو أعتقد مصالحنا مشتركة ومصيرنا مشترك، ولا نشك في نوايا أي من دول مجلس التعاون، ولكن لا أستطيع أن أعطيك مزيد من التفاصيل. أتصور أنه من الأفضل لو تسأل الشقة في عمان عن هذا الأمر. كان في سؤال لمعالي الوزير ولا؟ Angus McDowell with Reuters. Mr. Hammond, you said in your opening comments that you detect that the military phase of the Yemen campaign is drawing towards an end. Do you detect that on the basis of assurances that you received in discussions today that it was coming to an end? And how long can Britain continue to support the war, given the humanitarian problems that you spoke about, if it doesn't come to an end soon? And when you say coming to an end, I mean, are you talking weeks, months, days? Well, just to clarify, we've had a series of discussions, as you would expect, over quite a long period of time now about the developing military and political strands of the campaign in Yemen. It was always clear that there would be a military phase followed by a political phase, and there wouldn't be a clean break between the two. The military phase would reduce in significance as the political phase took off. And my colleague will correct me if I'm wrong, but it seems to me self-evident that what is happening now, as the principal military objectives of the coalition have been largely delivered, and the strength of the coalition is creating the right conditions for these discussions to take place. It has essentially brought the rebel groups back to the table. We're back to where we were just over a year ago, of sitting down to talk about how the future of Yemen can properly represent all the key interest groups in the country while delivering a stable solution. So I'm merely observing an observable fact that the military phase is coming to an end and the political phase is gathering steam. You asked about the interaction of military campaign and humanitarian crisis. Unfortunately, military action in a civilian populated country invariably creates humanitarian challenges. What we now have to do is work with the Saudis, others in the coalition, as well as United Nations partners, to ensure we mitigate the humanitarian impacts and rapidly ensure that food and fuel supplies not only can get into the country through the ports, but can then get distributed within the country, ensure that markets are reopened, that merchants are able to function, so that not just UN food aid, but normal commercial supplies that people can buy and sell are also circulating in the country. And that is now our focus in this stage of this campaign. If I may, I think one of the indications of
that hopefully the campaign is nearing its end is the fact that we have now more seriousness on the part of the Yemeni revolutionaries, I call them, Ali Abdullah Saleh and the Houthis, accepting the UN Security Council Resolution 2216 and entering into talks sponsored by the United Nations on that basis. That's a new one. The second element I think that we have that also points in the direction of that this is in the final phases is the fact that Ali Abdullah Saleh, the former president of Yemen, was kicked out of his party. So he's now no longer the leader of his party. He's now a private citizen of Yemen with a lot of wealth and probably a lot of connections, but other than that, no political role, which means the party that was his base has moved away from him. We also see that the gains that have been made on the ground, most of the Yemeni territory that was captured by the rebels has now been recaptured by the government forces. The Yemeni government is beginning to move towards Aden gradually. We see the greater ease with which humanitarian assistance is being delivered and distributed within Yemen. Fuel prices, for instance, have come down by 50% because of the ability to send more fuel into Yemen and distribute it more easily into Yemen. And frankly, we have done as a coalition a good job so far of preventing the inflow of weapons into Yemen that would go to the Houthis or to the Saleh forces in order to continue to extend this war. The operations still are ongoing. I believe the tempo is not quite as high as it was several months ago, and we're hoping that the talks, the UN-sponsored talks, will lead to an understanding of a political solution that preserves that is able to move Yemen towards a better future. And so we're optimistic that the talks will lead somewhere. We're optimistic that we will be able to then shift towards from war and destruction to peace and reconstruction in the near future. But I can't give you a date certain because I'm not. I know nobody can look into a crystal ball, but the indicators are that we are moving in that direction. السلام عليكم، مساك الله بالخير مع الوزير. أنا تركي الصهير من صحيفة مكة. معالي الوزير، ألا تخشى السعودية والدول المتحالفة معها ممن تقف مع المعارضة السورية في اجتماعات فيينا بأن يمتد الأمر إلى فيينا 1 وفيينا 2 أو فيينا 3؟ هل أنتم ذاهبون لإنهاء كافة الترتيبات باجتماع واحد حتى وإن طال عدة أيام، أم أن هناك مخاوف من تطويل هذه المدة والمراوغة الإيرانية في هذا الصدد؟ شكرا. الهدف هو تكثيف الإجماع على كيفية الحل وكيفية إخراج سوريا من المأزق اللي هي فيه بالشكل المطلوب واللي كما ذكرته. الهدف ما هو أنه يكون في اجتماع فيينا 1 2 3 4 5 6 20 25. هذا أمر ما هو وارد. الآن وصلنا لمرحلة أنه هل ممكن الواحد يختبر نوايا إيران وروسيا أم لا؟ وهذه قد تكون فرصة للوصول أو فتح المجال للبدء في إيجاد حل منطقي للأزمة في سوريا. لا نعلم. الواحد يقول إن شاء الله بإذن الله الأمور تمشي ونستطيع أن نبدأ في إيجاد حل سياسي يضمن رحيل الأسد ويضمن الحفاظ على وحدة سوريا، وحدة أراضيه، ويضمن الاستعجال في إعادة البناء ونقل سوريا إلى مستقبل أفضل. ولكن نحن لن نكون طرفا في مباحثات مفتوحة تستمر على فترة طويلة لا تؤدي إلى أي نجاح. إذا وجدنا أن التقدم أمرا ليس وارد لن نشارك في مباحثات مستقبلية. وهذا أعتقد هو الإجماع بين الدول الداعمة للمعارضة السورية المعتدلة. ولكن اختبار النوايا أعتقد أنه أمر مهم ومسؤولية علينا على أساس نستطيع أن نقول أننا بذلنا كل ما في وسعنا لمحاولة الوصول إلى حل سياسي. ولكن إذا كان الحل السياسي غير وارد لن نستمر في هذه المباحثات لأنها ما يعتبر أمر وارد.
فما أعرف إذا كان الواحد يستطيع حل أزمة مثل سوريا في جلسة واحدة، ولا أتوقع أن هذا أمر ممكن. بس أعتقد أنه إذا كان في إحساس بأن التقدم ممكن، فالمسؤولية تفرض على الشخص أنه يستمر في هذا الأمر ليحقق التقدم المطلوب. ولكن إذا وجدنا أنه الطريق أمامنا مقفولة، فما في داعي أن الواحد يبذل جهود بدون أي نتيجة. فإحنا نقيم الأمور بعد كل اجتماع ونشوف إذا كان في جدوى للاستمرار أو بحث بعض الأمور بتفاصيل أكثر أم لا. كان في جزء ثاني ولا؟ طيب، ما كان أيضا لمعالي الوزير ولا بس كانت لي؟ لا، معالي الوزير إذا سمح لي أن أوجه السؤال طبعا حيال ما ذكره من إيجاب. معالي الوزير، حضرتك تحدثت في سياق شرحك للأزمة السورية عن الرغبة بالوصول إلى حل وسط، ولكنك لم توضح ما هو الحل الوسط الذي ترغبون بالوصول إليه، رغم أن الهدف المتفق عليه هو رحيل الأسد، ولكن ما هي الحل الوسط التي تحدث عنه بريطانيا؟ شكرا. Well, what we're seeking to do on Friday in Vienna is to explore whether there is any scope for bridging what on the face of it appear to be two completely incompatible positions. You've got Russia and Iran saying Assad can be part of the future in Syria, must be allowed to take part in future elections. All the other countries involved, all the other countries, the E3 countries, the countries in the region, believe that as a precondition for this being deliverable, Assad must go at some point in the process. We can discuss whether it's 1 month, 3 months, 6 months, more, but at some point, a date certain, as Minister Al-Jabeer put it, we must know that Assad is going. Now, there are other moving parts. There is the detailed structure of how the transition works. There's transition of control of different parts of the government structure. We can discuss all of these things. The important thing to establish on Friday is whether there is enough flexibility on the part of Russia and Iran to make it worth pursuing further talks. If there is no flexibility, if their position remains as has been previously stated, then we cannot bridge that gap, and we have to look at other solutions. مدير المجلس مراسلة إذاعة جدة في الرياض وجريدة الشرق. معالي الوزير، اسمح لي بس أن نتساءل على موضوع الحملات التي حدثت يعني في الإعلامية عن طريق النيل من القضاء السعودي في بريطانيا قبل أيام. هل تمت مناقشتها مع الوزير البريطاني؟ أيضا موضوع قضية ناهد المانع التي حتى الآن لم تحسم، وقضية رغم أنهم أعلن أنه قد ألقي القبض على قاتلة، هل حسمه القضاء؟ ناهد المانع المبتعثة التي قتلت في بريطانيا قبل عامين وتم اكتشاف قبل شهور قاتلها، لم يتم حسم حتى الآن موضوع القضية، رغم أنكم ناقشتم قضية السجين البريطاني. مع الوزير البريطاني نتساءل ما هذا التحول الإيجابي تجاه إيران، رغم أن نعرف أن إيران محور الشر والمحرك الأول للإرهاب. هل ستتراجع بريطانيا عن هذا التأييد الإيجابي تجاه إيران قبل أن نأتي بعد سنوات ونسمع اعتذار من أحد المسؤولين البريطانيين كما حدث لتوني بلير قبل يومين بأنه اعتذر عن حرب العراق وأنه اعتبرها أكبر خطأ ارتكبته بريطانيا؟ شكرا. Do you want to go first or do you? I don't know if that's directed to you or to me. Half and half. Go on. Okay. بالنسبة لقضايا المواطنين السعوديين، احنا دائما بالنسبة مع بريطانيا ومع أي دولة ثانية لما نتكلم عن نظام القضاء في المملكة نقول من المملكة القضاء فيها مستقل، والمملكة دولة تتمتع بسيادة، والمملكة لا تتدخل في القضاء دول أخرى، ولا تقبل أن تتدخل أي دولة في قضاء المملكة. هذا موقف المملكة. وفيما يتعلق بالأمور اللي تخص المواطنين السعوديين في الخارج، هذه نبحثها مع الدول المعنية بشكل مباشر عن طريق سفاراتنا أو عن طريق وزارة الخارجية، بس غالبا عن طريق السفارات. القضية اللي ذكرتيها بالنسبة
في نهد هذه السفارة في بريطانيا تتابع الموضوع، ونحن نشوف مع الحكومة البريطانية عن طريق السفارة الإجراءات اللي ممكن اتخاذها وإلى وين وصلت. كما ذكرت القضية اللي ذكروها الإنجليز كانت انتهت بموجب القضاء السعودي، وأنه المدعي العام في المملكة هو اللي قررت المدعية العامة أنه المذكور أنهى محكوميته من يمكن شهرين، وأنه اتخذت الإجراء في ترحيله وإبعاده من المملكة. فهذا ما تم إبلاغ الوزير فيه، ولكن ما هو يعني الحكم صدر بموجب النظام العدل في القضاء في المملكة، والقرار بترحيله تم بموجب القضاء في المملكة. وفيما يتعلق بما ذكرتيه بالنسبة لمرونة لإيران، ما أعتقد أنها مرونة لإيران. أتفق معك بأن إيران هي محور الشر. إيران كما ذكرت سابقا هي دولة راعية للإرهاب، وهذا ما هي وجهة نظر المملكة العربية السعودية، هذه وجهة نظر القرارات العديدة التي صدرت من مجلس الأمن في الأمم المتحدة. إيران تخضع لعقوبات من قبل دول عديدة بسبب دعمها للإرهاب، ما في شك. إيران لديها قوات على أراضي عربية، إيران محتلة أراضي عربية في سوريا والجزر في الإمارات، إيران لها قوات في العراق، إيران لها منسوبين في اليمن، هذا كله واضح. لكن السؤال الآن إذا كانت المسألة مسألة أنه إبلاغهم بأن الحل في سوريا الأفضل أن يكون حل سلمي، وأنه يجب أن يكون مبني على رحيل الأسد، إذا كان هذا يختصر الطريق، فمن الأجدى من الأفضل الواحد يختبر نوايا الإيرانيين. وإذا كان المسألة أنه هم رافضين التنازل أو التراجع من ما يقومون به بسوريا، فمعناها الموضوع حيطول أكثر وحيكون أكثر تعقيد، ولكن في نهاية الأمر بإذن الله سينتصر الشعب السوري الشقيق. من ضمن المبادئ اللي احنا نبني الحل في سوريا عليه هو مثل ما ذكرت مبادئ جنيف، إعلان جنيف 1، سلطة انتقالية، الحفاظ على المؤسسات العسكرية والأمنية لكي لا يكون هناك فوضى وفراغ في سوريا يؤدي إلى مزيد من التطرف والإرهاب وقتل وتشريد المواطنين السوريين الأشقاء، يكون لا مستقبل للأسد فيها، يكون هناك وضع دستور جديد يحافظ على حقوق كل السوريين، وتتم انتخابات لانتخاب حكومة جديدة تمثل كل السوريين. أيضا من ضمن أي الاتفاقيات الذي تم أو التفاهم الذي تم التوصل إليه ضمن الدول الداعمة للمعارضة السورية هو أيضا مبدأ انسحاب القوات الأجنبية والميليشيات الأجنبية من الأراضي السورية، والتركيز على بناء سوريا جديدة دون تدخل أجنبي. فإحنا ما في أحد يعني لا يعلم دور إيران السلبي في المنطقة هو في سوريا بالذات، ولكن إذا كان الجلوس معهم من قبل دول التحالف كلها بعد وصولها إلى رؤية أو إجماع على كيفية الحل ولإبلاغ إيران بأن هذا هو ما يتطلبه الحل، ما فيها يعني ما يمنع. إذا كان هذا حيختصر الطريق، نشوف أنه كلنا في الدول المتحالفة نعتقد أنه مناسب. وإذا كانت إيران لا زالت متعصبة في موقفها فلدينا خيارات أخرى. Well, let me address first of all the question you raised about court cases and the court systems in our two countries. And it's important, of course, that we mutually respect the way our different justice systems work. I think there are two parts to this answer. First of all countries, including Britain and Saudi Arabia, reserve the right to intervene when their own nationals are involved in court cases in other countries, and routinely do so. And we've intervened to ask about Mr. Andre, whose sentence has been completed in August, and the discussion has been about the facilitation of his release from prison and his return to the UK upon completion of the sentence that he has served after being sentenced by a Saudi court. Similarly, when cases arise in the UK affecting Saudi citizens, we would expect
the Saudi embassy in the UK to contact us and to engage with us to protect the interests of Saudi citizens in the UK. That is what all countries do in respect of their nationals. But because of the strength of our mutual relationship, we also have the opportunity to talk more broadly about issues that raise concerns, issues that raise public interest in our respective countries. That is the point of having friendly and open relations, so that we can discuss these things, we can explore them, we can try to understand issues which sometimes can be misrepresented, and it's important that we do talk about these things to understand them. You asked about Britain's attitude to Iran. We have, of course, engaged with Iran over the past years in seeking to negotiate an end to Iran's military nuclear ambitions. And with the agreement that we signed in July, we have achieved a robust solution that will prevent Iran from obtaining a nuclear weapon. We regard that as a big success. We regard that as a big success for the stability of the region. We do not regard it as making Iran automatically a good neighbor. Iran interferes in the neighborhood. It supports organizations which are carrying out acts of terrorism. And we've made very clear, the United States has made very clear, France, Germany have made very clear, that we will continue to hold Iran to account for its behavior in the region. We expect it to end behavior which is in breach of the rules by which the international community operates. But we do hope that as Iran complies with its obligations under the nuclear agreement, and the nuclear sanctions on Iran are gradually lifted by the United Nations, that Iran will re-engage in a positive and constructive manner with its neighbors in the region and with the wider international community. And we hope that we will see a change in the way Iran engages with the world. And if I may, I'll also say something else. Saudi Arabia and Iran are the two most important and powerful countries in this region. It is very much in the long-term interest of the region that eventually these two countries are able to talk to each other, are able to discuss differences, are able to seek solutions peacefully to differences that arise between them. Of course, there are huge tensions. Of course, there are huge differences. But in the long run, it's in all our interests, if it is possible, to have dialogue rather than aggressive rhetoric towards each other. And we hope that over time, the conditions will be possible for some opening up of a discussion between these two most important countries in this region. لو تسمحوا لي بس أقول كلمتين على الموضوع هذا. أعتقد في وجهة نظري المتواضعة أن الدبلوماسية في الوقت الحالي تتطلب الشفافية والوضوح، وبالذات في ظل العصر المعلومات اللي نعيشه والتواصل الاجتماعي اللي صار في العالم. المجاملات ما تفيد أحد، وبالذات بين الأصدقاء. فدولتين صديقة وحليفة مثل المملكة العربية السعودية وبريطانيا ما تحتاج أنها تجامل بعض. إذا عندنا شيء يزعجنا في علاقتنا مع بريطانيا نتكلم مع البريطانيين بوضوح وبشفافية، ونتوقع منهم أن يقوموا بنفس الشيء معنا. وإلا إذا كان الواحد بيجامل الآخر ما حنعرف إيش اللي يزعج الطرف الآخر وإيش اللي يزعج الصديق، أو الصديق لا يعرف ما يزعجنا نحن. فلذلك يمكن نشوف أشياء في الإعلام تكون مزعجة أو قد تشير إلى أنه في تباين أو فيه، ولكن أشوف أنا بالعكس هذا يدل على متانة العلاقات، أن نستطيع أن نتكلم مع بعض بوضوح وبصراحة. المجاملة تصير بين الناس اللي ما بينهم صداقة وما بينهم تاريخ. فهذا الأمر ليس هو الوضع بين المملكة العربية السعودية وبريطانيا. وفيما يتعلق مع إيران، في نهاية الأمر إيران دولة إسلامية وإيران دولة مجاورة،
ونحن نحترم تاريخ وحضارة إيران، ونسعى لأن تكون للمملكة العربية السعودية أفضل العلاقات مع إيران، وتكون علاقات جوار بيننا وبينهم مميزة، ويكون هناك تبادل ثقافي وتبادل تجاري وتبادل تشاور سياسي في كل المجالات. ولكن للأسف الخطوات العدوانية والسياسات العدوانية ما جت من المملكة، هي جت من إيران. المملكة ما تدخلت في شؤون إيران، إيران اللي تدخلت في شؤون المنطقة، إيران اللي راعت الإرهاب في شؤون المنطقة، إيران اللي تحاول تتدخل في دول حليفة للمملكة العربية السعودية، إيران اللي أرسلت قوات لتحتل الدول العربية وتقتل أبرياء من العرب. المملكة ما قامت بذلك في إيران. فنحن دائما منذ عقود ونحن نمد يدنا لإيران ونقول لإيران ندعيها أن تبني علاقات مميزة مع المملكة العربية السعودية مبنية على حسن الجوار وعدم التدخل في شؤون الآخرين. ولكن إلى الآن لن تتجاوب إيران مع هذه المبادرات من المملكة العربية السعودية، ونحن نأمل أن تتجاوب إيران في يوم ما مع هذه المبادرات، لأنه ليس من مصلحة المملكة العربية السعودية ولا من مصلحة إيران ولا من مصلحة المنطقة أن يكون هناك توتر في هذه المنطقة الحساسة من العالم. ولكن الأمر يعود لإيران وتصرفات إيران وسياسات إيران واتخاذ إيران لقرارات لتعديل هذه السياسات العدوانية. فنحن نأمل بإذن الله أنه يحدث هذا في يوم ما، ولكن إلين ما يحدث ذلك فالمملكة ستضطر أن تحمي مصالحها ومصالح حلفائها وفوق كل شيء مصالح شعبها. شكرا.